Сүлінген аймағай ташыр нютықта бұрятқылы еуір ғжылу ұлғы. Хүгжоқын тұлы Номай Сан болон музей ехіл ажыл ебулынығы еші. Мұны ойды Номай Сангай құтылмырылықшы дұхи бұды бұрятқылы тәп олығын тұлы, бұрятқылын дәр ұзыс қылын болон үлдіп надын ұды еңгіргіні. Сүлінген аймағай ташыр тосқына Номай Сан болон музей соқ болғығдыжы, ұхи бұды сұлоусаға зубор үнгіргіхін тұлы ажыл ебулығдыны. Клуб шағай надың негет ходыл ерет, шағай надың мұрысон күжі ядығыт дегет. Дегет бұряд ұлысы тұрың ұншышы мұрысонды қабалда сәт. Хибуд ерет номынша бұрядар. Хибуудтэ ганца номон чуулха, наадан удыйы наадулхы бүші, харин суууту бұряду, нютығайынға мүдейжі зон тухай ходудо көрүжі байхы хэрэгдэй. Ина ажал ташыры Номай Сан болон музейді ебулыгдыны. Нютығайынға мүдейжі хунуды зору гулгыжы, хибуудтэ элшат татыдэн тухай тодырхайгор көрүжі угыдык. Жаргал Айдапова, Валерий Дамбаев, Бурят ТВ. Сырынжып Сампилвай нырымжыта орын зоруғай музейді Номин Борхын Бақшын орынды ғын ұзысқылын негді бі. Үні ұзысқылын Таиланд, оғыз алғым жылғын қаанты орыс, ССР, орысы қолбот олыс қойырай қорынды қарылсаны тоқ-тоқды хор, зуын қорын түмін жылды зары олғдыны. Үні ұзысқылын Таиланд күріне бұрын үрхіті тұлы олғышын ойын, Сасиват, Вон Син Сават негі. Мунтигде өне тулуулукша августын арван долонго арбу ихи булатар улан удахатада унгырха боддын шажны хорылданда хабадылз хайоты. Ихинхде өне узысхылында Таиланд гурунур зорикшахан ормашахан орын зурашыда болын орын дархашулы бутылну дылгдын хай. Бориаде арда орын зураша, орын дархан Батамунга Чимитов тоз узысхылын тухай ханам жара хубалдыба. Индигет хархада тилке газарен мане Палтохоги не захан, а для хру не захан. Все-таки мы люди Востока, поэтому хорошо я хотел айте вене. Но инде ажалану то мне Таиланду биша, российским зураша тоже. Тега ты на Владимир Николаевич хвилин, что обязательно ему хиш кетле, ахалдат вене. Орсе орын зураша, нитин ажалай болықша. Орсе холбоны орын зурағай академиям бодаты күшуін Владимир Анисимов үні ұзысқылыны қарғылзақшы болына. Орсе орын зурашыды Таиландар ябықыда бұтығын зуындалығарын орын зурағуд, орын баремалнуд үні ұзысқылынды тәбігдің қай. Тегіт үні ұзысқылын, хайхын ұзысқылын Таиланд тұқай. Олың Расин күріне қотудар тәйілдіғын байна, тегіт нөпесол қойырдышыл қотуды ержі ұрын тәйілуі. Новосибирск ұшы жовайын, ұшы жо ұзығын нөдінді, и мұнай, мұнай бұряте, мұнай бұрят ұлыс ержі баға қават жовайна. Үні ұзысқылың Оралы, Сибирин болын алыз дұрының, арвың нәуің тамы қотын одар ұда даралың ділгі өгді қиғаты үйім. Үні ұда Сампилвай нырымжыты ұзысқылың ділгіді қазарта, июлін қорын еуінғу сентябрин қорба болатыр ұрғыл жылқы. Александр Циренов, Мәдір Ямпилов, Бурят ТВ.